Club Junta, building better Africa. Banji ya Malawi konse kumene muli, landirani moni wanu nthawi ino ya kumasana. Ine wanu mnyamara ndithu amene amakhala busy kutolera nkhani zosiyana zimene zikuchitika mdziko lathu lino. Ndili pano Club Junta kufotokozerani, kukuunikirani ziwiri zitatu. Inu ndi ine kumathandizana, ena mwa inu mukhozaso mathandizira kupereka nawo maganizo anu pa nkhani zimene timabwera nazo pano kudzera kuma comment section. And tisanakambe zambiri ndikupemphani ngati simunapange subscribe, pangani subscribe lero lino. Pangani subscribe, titafikitsa 100,000 subscribers zitithandizira kwambiri kuti tithe kumayitana anthu amene ali akuluakulu mundale azibwera nawo pa programu yathu ya Pagalaundi kumazacheza nafe. Tithe ndithu kumapasa mafunso a live, osati kungopereka funso mu video yonchi nkuwatumizira kenako apeza kuti pena atiyankha pena satiyankha. So izozo kuti samachitike, pangani subscribe chifukwa last time ntayankhula ndi mkulu wina ati ayi channel chako nchaching'ono, 53,000 subscribers yachepa, koma ukafika ma 100 titha kumazabwera chifukwa tidziwa zoti ukumapitisa uthenga wako kwa anthu ochuluka. Pangani subscribe cholinga choti zambiri zisamakuponyeni pano, andinso kuti tikwanitse kubweresa akuluakulu eyetu. Koma musabata imeneyi ndakhala ndithu masiku ochuluka ndisakubwera nayo programu kusabwerako suti ena ake anatipasa chibanzi kapena kuti ena ake anatipanga chipongwe ayi. Koma kunali nkhani ndithu imene timayenera kufufudza kaye umboni ncholinga chakuti kupangira akamazatinyamula enawo kuti akatimange kachani fuka ena atu akhala kubwera ku inbox kudzera wa Facebook yathu kumazatiopseza, ena atipezapo ku WhatsApp mazatiopseza. Komabe ife timangoti ayi khalani. Koma timadziwa kuti nthawi ikafika imazafika nthawi ina yake kuti umboni umazafunika, ndeno timayamba kutolera umboniwo ncholinga choti tikupaseni nkhani yoyenerera eyatu. Koma mkatikati mwa sabata imeneyi komanso kuphatikiza mu weekend imene adusai kwachitika zinthu ndithu, kwachitika zinkhani zambirimbiri. Kwapangidwa launch chipani koma chosapangidwa register. How come? Mkazi simunamfunsire yeti koma mupeze kuti mukhani mphamvu zo pangisa ukwati. Inu muyamba bwanji upanga ukwati musana mfusire mkazi? Timayamba kumfusira kaya atilole mkazi. Akatilola then tiyitane akumpingo ndi akuchimuna akuchikazi khalire malo amodzi. Ndikukambatu za chipani chija choti amati chani oja zake alibe mulandu. Yes, but now oja zake ali ndi mulandu. Chipani chimene mwini wake ndi Dr. Michael Ussi. Dr. Michael Ussi ambiri numa mudziwa ndi dzina loti Manganya. Mkulu amene panopa mlandu ali nawo fuka amati oja zake alibe mlandu, koma oja zakeyo ali ndi mlandu. Mlandu wake ndonena kuti akupanga ronchi chipani choti sichinapangidwe register. Ma register athu malayi muno apanga rejecting nkhani yonena kuti ti ndi chipani mdziko muno chotchedwa kuti oja zake alibe mulandu. Okay, komanso tukuli nkhani ina imene ndaona Mr. Comrade Muntanywa, nanga ndichite kutchula dzina anu lenileni la pa ID. Chabwino, koma ndichule dzina imene yambira kukudziwa nalo, Mr. Muntanywa, Comrade Muntanywa. Comrade Muntanywa pakati pakhala kutokota ndithu kulankhula zinthu zambirimbiri zonyoza nthanda nkhumbanyiwa, msikana uyu amene mukumuona pa screen yo. Komanso mbali inayi kuli ena ndithu akhala akuyamikira nthandayo, ndiso comrade yemweyo akhalanso akuyamikira Mai Gladys Ganda ndi amene mukuwaonanso pa screen yo. And anthu awiriwo akuyimirira ndithu akufuna kupikisana ku nsanje lalanje. Kunsanje lalanje zinthu zimene zikubweretsa mapokoso kwambiri. Sindikutha kudziwa nena kuti akamati DPP, Democratic Progressive Party, Democratic nkutheka ambiri tanthauzo lake salidziwa ali. Kamba kuti zimene zikukambidwa ndi
Mr. Mtanyiwa ndi zinthu zosemphana kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi democracy. Ndi nkhani yosemphana kwambiri ndi democracy. Ndinso mkulu amene ndamumva ndekha ndithu akulankhulanso zonena kuti DPP ikuyenera kumuchosa Joseph Mwandija amene akupanga support Nthanda Nkhumbanyiwa. Kodi democracy yake ndi iti imene mugwisa ntchito? Okay, chabwino tibweranso kuti tifotokoze muli bwino nkhani imeneyi. Ndinso kuli nkhani ina yokhudzana ndi big man on top. Mkulu ameneyinso dzulo ndithu anali komwe ku BICC. BICC kunachitika sonkhano ake mmene amakakambako zokhudzana ndi miyala. Miyala yofunikira kwambiri imene ili yoti imabweresa forex mdziko mwathu muno. Yesterday or Sunday. Yeah, I think it was Sunday. So, mkuluyi walankhulako ndithu nkhani ina yake imene amati yayi ainuyo ma minister awo amene mmaonera za migodi inu mukumaona nyasi mukuzikuchitika mdziko muno mupeza kuti mukuzisekerera simukubwera poera mukuzibisa chani ndikuyambira lero musiretu bwana kodi nkhani ndiyoti anthu wasiye kapena wapanga zopusa zimene Malawi imayembekezera kumaona zinthu zikuchitika moyera. Malawi kweneyo madzionena kuti ku China kodi mwalo amene munatumiza ku China uja miyala imene isu munatumiza miyala ingapo miyala imene ili kuti ngati ulopanda ntchito bwanji sunabwere mukupangazi ndi kuzikonzera nokha chikolopa anthu akukolopani mukhala ku opposition mupangazi komabe ya kanake ndi imeneyo ndithu mene timakambira koma imeneyo ndi mitu chabe tikubwera pamene mukuonera malonda awa. Club Junta, building better Africa. Zikomo kwambiri pokhala pomwepo pamene tili mkatikati mwa program imene yotchedwa kuti pa garaundi. Yes, kuteka ena nomwango tipeza kumene pa channel imeneyi ine ndi Club Junta amene ndi makhala ndikubwera ndi nkhani zosiyana mu program imene ya pa garaundi. Ground yathu ndithu ndi mene ndimafotokozera muja kuti president mawu amene analankhula ku BICC ndi mawu oti osayenerera iwo pokhala president ali ndi mawu ndithu onena kuti wina aliyense akalankhula azimvera. Ndi chimene amene akulankhula nchonena kuti from now on minister wa migodi yu akuyenera kusiya kugwira ntchito, akuyenera kulekeratu fuka ntchito imene anapangawo ndiopusa. Ntchito imene akupanga kumabisa ndithu mapeza kuti miyala ikumachoka mdziko mwathu muno kupita maiko akunja makapangira zinthu zosiyana magulisa umene kuja koma dziko sikudziwa kuti zikuyenda bwanji zikumayenda champeni cha pansi and the president osamadziwa. Now president chawaitulukira nkhani chakunena kuti yayi mukumapanga zinthuzi mwakabisira. No, inuyo pamene mwaitulukira kuti munthu yakupanga zinthu mwakabisira mumayenera kunchosa kuikapo munthu wina loko kumanga kumene potengera ndi constitution yathu ya Malawi amene yoyo akuyenera kumangidwa. Koma mupeza kuti mungolankhula pakamwa mungodoja palibe chanzero chimene mwapanga apa palibe letu. So ndikupemphani kuti next time zikamachitika sonse ngati zimene zizi chonde chotsani munthu ntchito pesani wina chifukwa zimene zikuchitika zikukuonongerani inuyo nsika zikukuonongerani inuyo mbiri. Ndiyeno pamene mukuziwonongera nokha mbiri mukamaza pezeka kuti pa 17 kati zafika mavoto akuwerengedwabe mpaka pa 18 September nkuzapezeka kuti inuyo mwakankhiridwa kapena kuti mwakolopedwa kupita ku opposition osazadabwa iyayi. Reason why ndi mchitidwe wanu mmene mukuyendesera dziko sukuyenda choncho iyayi. Sukuyenda choncho ameneyo ntotoloni achakwera nchotseni ntchito. Komanso nthawi yakuthirani kale because you can't discover that kind of thing now.
After all those years. You can't discover it now. You're supposed to discover it long time. Then you react. But you are coming now and telling us. Okay. Mulungu alikhululukire kamba kachisankho chimene tinapanga. Tinaononga chala chathu nkuchifika mwingi nkusankha anthu opanda nzeru, osaganizira dziko lawo, osaganizira anthu amene anawasankha. Mabwana, fukatu mabwana atu ndi amene anakusankhani. Iniyo si mabwana ayi, ndino amphawi. Endi kunena chilungamo sikuti mumapeza tulo, simupeza tulo. Chifukwa sinu mabwana. Bwana amapeza tulo, inu si mabwana. Mabwana ndifeyo, ife tulo tukuyipeza, koma kungoyipezera omwemo after no kudya chiredze. Chabwino, imeneyo ndithu inali nkhani imene zinthu zimene analankhula president and wadziwisa pano kuti iwo samayenera kulankhula zimene zija koma amayenera kungotiuza kuti Amalawi kuyambira lero mudziwa kuti minister wa migodi tanthothola tayikapo munthu wina basi. Ndeli kanadziwa kena kwayambe kufotokoza kuti zifukwa zimene anchoserazo ndi chani. Osati zimene amalankhulazo. Osati zimene analankhulazo. Leno tientuonenso nyasi imene ikuchitika kuchipani cha DPP. Ku DPP ikuchitika nyasi na yake and nyasi yo sukuti ikupangidwa APM na madziwa ayi. Ineyo nditokutsikimizirani kuti nyasi zimene zikuchitika chifukwa choti kukubwera anthu ena mashado ena akumati basi kucheza nduyu kamba kuti shadow yamacheza ndiye uyu shadow ina isacheza naye basi akumachisandusa chidani ndesa kufuna kuti anthu arani agwire ntchito ndi munthu wina amene ali oti iwo ama mukonda. Koma akukhala ndi anthu awo amene akufuna kuti wina aliyense aziwamvera aziwatsatira. Zomwe zizolaka kwambiri. Kusanja lanje kuli anthuwo alipo ndithu okwana atatu. Kuli Lawrence Stolo wamamuna uyo amene mukumuona pa screen yo. Kuli Mai Gladys Ganda amene mukuwaonanso pa screen yo. Komanso kuli Nthanda Nkhumbanyiwa ndi amenenso mukumuona pa screen yo. Nthandayo ndikanyamara ndithu kuti mayeji yake sana kwanise ndithu zaka 30 by now. Nthanda sana kwanise zaka 30. Kaya ngati akwanisa koma ngati anganene kuti wakwanitsa ndiye kuti nzomwe zonjezera zaka basi. Koma ngati agwisa ntchito zaka zake zenizene zaka 30 sana kwanise ali ma 28 or 29 something like that. Okay? Ine Nthanda ndikumudziwa bwino lomwe ndikumudziwa chokera kale. Chokera ku primary until now ndimamudziwa. Koma nkhani imene yandibweretsa pano kuti ndikambe ndithu za anthu atatu awa amene mukuwaona musiwo ndiyokhudzana ndi Comrade Mutanyiwa zimene akhala kulankhula. Comrade Mutanyiwa akunena kuti Joseph Mwandija komanso anchacha ndi anthu ena akuyenera kuchosedwa ku chipani chifukwa ndi anthu amene akusokoneza kwambiri. Why? Iye akunena kuti anthu wa chifukwa kuti akupanga support kuti Nthanda apite nawo kuma primary elections akapikisane nawo. Malawi akunsanje lalanje akasankhe okha makamaka ma delegates a DPP kunsanje lalanje akasankhe okha munthu amene akumufuna kuti akayimirire mu zisankho zimene zikubwera za pa 16 September chaka chomwe chino 2025. Zomwe zizolakwa kwambiri kuti Comrade Mutanyiwa kumalankhula zimenezi. Sakuyenera kulankhula zimenezo ya. Chomwe ineyo ndikuona ngati APM angalandire uthenga umenewo nkugwirisa ntchito kuti Nthanda Nkhumbanyiwa asapikisane nawo pa primary elections komano Mai Gladys Ganda apite okha kuma primary angopita straight basi mpikisano okhale chabwino komweko kwa ma councillors kumene koko nkulakwisa. Zikutanthauza nena kuti ngati DPP ingapange zimenezo zikutanthauza kuti ku DPP kulibe democracy. Democracy imene analemba pa chipani pawo paja anangolemba basi. Ndiye kuti kulibe democracy. Alole anthu abwere. Onse amene akufuna kupikisana nawo abwere adzapikisane nawo. Akamapikisana anthu asankha munthu amene akumfuna then apitirira. Pamenepo ndiye kuti mukapanga zimenezo ndiye kuti mwagwirisa ntchito democracy. Koma ngati munganene kuti ya chifukwa choti tikale ndi MP kumeneko wa chipani chathu anawina kudzera mu chipani chathu motero musakweneranso kupikisana nawe inu
mfuna kutanthauza chani? Imene ndiye democracy? Si democracy. So alole anthu abwere achinyamata amene akufuna kaya ndi okalamba kaya ndi a media muko choncho kuti mwina ma ages yawo ali around 40 chakuti 50 chakuti ya lekeni akapikisane anthu amene angawine basi apita, amene sangawineyo kaya avomera kumpanga support amene awinayo kaya savomera apita ku independent zawo izo. Munthu amene angapite ku independent pamene waluza kuma primary elections dziwani kuti ameneyo sakufuna kuti agwire ntchito kupanga support dera la kwawo koma akupangira business. Yes, akupangira business. Koma amene sakufuna kupanga business pandale amalola kuti yo ine ndaluza kuma primary elections motero ndimpanga support nzanga amene wapambanayo. Umene ndiye mtima wandale oti akufuna adi kuthandiza dera la kwawo. Nde kumene muli kwa Antanyo chonde sinthani malankhulidwe. Inu a Moses Shumba malankhulidwe anu sinthani. Simungamakhale umalankhula akuluakulu ngati inuyo kumakapanga support zinthu zonena kuti sizili mkatikati mwa democracy. No. Inuyo mukuyenera kumapanga umathandizira kuti democracy igwire ntchito osati zomwe mukulankhulazo yayi. DPP ibwere ndithu ndi anthu awo. Koma ngati simugwiritsa ntchito democracy, ineyo ndithu kutsikimizira nena kuti Mai Ganda ngati mungabweretse mkungu wadu sisabase kuti asapikisane ndi munthu kuma primary elections. Zoti DPP ikhalaso ndi member of parliament kuchipani kunsanje lanje kuno iwalani zimenezo sizingatheke azagwa nayo amene angadzawine ndi munthu wina. Kulankhulaso mbwiriza ngati simukufuna anthu apite kuma primary elections, Mai Ganda angodusa mukhoza kwadusisa koma zizakuvutani kwambiri kuti mukakhale ndi member of parliament kunoko unless munthu amene angadzawine azanene kuti ndalowa DPP. Fuka munsanje lanje ndafikako ndayendako ndakachezako ndipo anthu sakukamba zabwino zokhuzana ndi Mai Ganda. Yes, zachipani cha DPP anthu akamba zabwino koma za Mai Ganda sakukamba zabwino. Motero pachifukwa chimene chocho inuyo pangani njira yoyenerera kuti anthu abwere onse pa ground zisankho zichitike owina. Eyetu ziyende moteromo zikapanga choncho ndi kuti zikhala zabwino kwambiri. Akawina yeyo then wina kwapitirire. Ngati Mai Ganda angaluze basi amene awinayo apitirire. Ngati angawine zikonzedwe moteromo. Okay. Eyetu ndeti kutero ndithu pano pa Club Junta pa program yathu yomweja ya pa ground itu ikuyenda moteromo pakali panopa. Komanso ndi nkuluyu amene ankapanga launch chipani chake weekend imene yadusai chipani cha Oja Zake alibe mlandu. Khani ya nkulu amene Oja Zake alibe mlandu ndikuona kuti pena pake sipali bwino. Chinthu choyambirira chimene sali bwino nchonena kuti nkuluyi makaka ake achipani zimene wapanga ndi chimodzimodzi zimene wapanga na nkhumwa. Fwa makaka ana nkhumwa kala yake blue and white ndi chipani cha DPP so chimapanga zomwezo. So malamulo sakulola zimenezo ya amanena kuti ngati kala imene mukufunayo kuti mugwise ntchito anzano ena akugwisa kale ntchito chipani chanucho mukhale pansi mudeke mupezeso kala ina. Okay, koma anayilola. So now ndikuonanso nkulu uyu Dr. Michael Usi nayenso chipani chake makaka amene akugwisa ntchito cha ndi chimodzimodzi makaka amene akugwisa ntchito chipani cha UTM akungosiyanapo kuti awikapo khasu komanso ndi nkhope ya Michael Usi pamene aja amayikapo Kendro komanso ndi nkhope ya Dr. Klaus Chilima. So now maripoti akunena kuti nkulu isanapange register chipani chake and zoona adisanapange register. Sana pange register moti malawi muno mulibe chipani chochodwa kuti Oja Zake alibe mlandu. Koma we can say ndi timu ina akapena kagulu kena kamene kamachodwa kuti Oja Zake alibe mulandu. Yeah.
hoja zake alibe mlandu sichipani. Amalawi musapusidwe hoja zake alibe mlandu sichipani sinapangidwe register. Moti kupanga zimene akupanga zija akungopulumukira chifukwa ndi vice president. I'm very sure kuti akungopulumukira chifukwa ndi vice president. But definitely zimene zijazo sizimaloledwa. Sungama akapange zimene akupanga zija usanapange register. First, amayenera akapanga register kaye kenako atuseme koma motero mupakali pano tsanena kuti ali ndi mlandu, ndi mlandu akuyenera kuyankha. Ya, ali ndi mlandu ndithu akuyenera kuyankha. Koma vutoso lina ndioti Amalawi ambiri tikamabwerani nkhani pano inuyo chifukwa yoti nkhaniyo sina kukomereni mumati tukwana ina mmatibwerera ku inbox kwatu mabwera ku WhatsApp mazatinyoza zomwe zizolawika kwambiri ena ndi akutipeza ku Facebook mayezo koma kunyoza umene mukunyozako inuyo musaninyoze chifukwa choti nkhani imene mumafuna kumva si imeneyo yayi. Musamayembekezere kuti mumve zabwino zokha zimene tingakambe pano zokhuza ndi chipani chanu. Pali chipani chanu ikupanga zinthu zake zopusa tikuyenera kutani kulankhula. Tikuyenera kulankhula. Ngati kupanga zabwino tilankhulanso. Koma pakali panopo ndi momwe mu DPP alankhule na Muntanyi wawo kuti mukonze zinthu zanu zisayende ngati mene akukulankhuliraniwo. Ngati ayepe mwangamvere Muntanyi wa ndi Moses Shumba muononga chipani mu Nsanje la Lanje. Muononga chipani ku Nsanje la Lanje. Nakuwuzani. Motero guys tipange subscribe kuti tikwanirise nambala ya 100,000 subscribers. Komanso mukuyenera kumapanga follow nkhani neli yonse imene timatumiza pano and tikubwera ndi bomba lina pompano tikupezani. Kani pomwepo pamene tikadatolerabe nkhani zina usiku la lero. Subscribe, comment and share, like. Ku comment section kumatiuza kuti akulu apapa mukumala kuisa pa ncholenga choti zikonza ma mistake amene mukuwaonawo kupangiranso pamawa tizikhala tikubweresa nkhani za quality yabwino. Usiku mkwambiri kani pomwepo pamene tikubwera ndi ma program ina.